Зэ, Ирина Васильевна, тангад кальмар тухай хөөрэжэ үгыт даа. Амтатай эдеэн гээд. Зэ, энэ тангутский кальмар гээд, это, как? Дүрбэн хүлтэй кальмар у нас, деревенский кальмар гээд, это. Энэ юун гэхэдэ, дүрбэн хүлтэй үхэрөө намартаа алахадаа, үүсэ болгожо алахадаа, это доторынь хуу угаажа абанабди, хуу барина. Хошоногоо, хара гүзээеэ, тиигээд хара гүзээеэ отварить болоод, понятно. Тэрэ юуень арилгаад, ну, тиигээд это, шанаад хайса, тиигээд хэршэнэм, хуу мелкээр хэршээд гээд это, хэршээд, потом тиигээд салат гээд болгоод, тиигээд баранда хэлэхэдэшни заримдаа, заримууд танихашьегүй юм это, туршаад на вкус. Гүзээ хэшэгнэ гү? Минии түхбүүд тэ дуратай юм даа. Гээд, би ходо гэрээ нэгэшье хаянаб бүдэ дотороо, хуу барина. Мүнөө городто недавно гарахадамни, столоводо ороходомни гэрээ баншатай сүлэн гээд, туршахамни, юу тэндэ хошхоног, хара гүзээн, это, видимо, везде уже эдеэд захалаа. Тиимэ. Но, но иигээд туршагты, эдигты.